Pardon. Bak paltoyu al, paltoyu, paltoyu al, paltoyu. Garnizon komutanlığı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı. Lan! Al! Lan gir lan! Bas! Namık Kemal Üniversitesi Rektörlüğü. Namık Kemal Derneği. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, Büyük Vatan ve Hürriyet Şairi Namık Kemal ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat! Mesajları aktarıyorum. Hürriyet ve vatan şairi Namık Kemal'in doğumunun 180. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen anma programına nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Tekirdağ'ımızın bereketli topraklarında doğan Namık Kemal, Tanzimat devrinin en önemli şairlerinden ve aydınlarındandır. Vatan şairi olarak isimlendirilen bu güzide insan, edebiyat, sanat, dil ve kültür konularının yanı sıra topluma dair, siyasete dair pek çok alanda yazılar kaleme aldı. Ülkemize ve milletimize kalemiyle hizmet eden, bizlere pek çok vatan şiiri bırakan, birçok eser emanet eden Namık Kemal'in doğum yıl dönümüne hayırla yad ediyorum. Ruhu şad olsun. Bu vesileyle değerli hemşehrilerimi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Profesör Doktor Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Tekirdağ milletvekillerimizden İlhami Özcan Aygun, Çiğdem Koncagül ve Candan Yüceer anma mesajı göndermişlerdir. Şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Valim, saygıdeğer protokol, değerli katılımcılar. Sizleri büyük vatan ve hürriyet şairimiz Namık Kemal'in doğumunun 180. yıl dönümü anısına Tekirdağ İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzce hazırlanan hatıra pulları takdim edilecektir. Tamam. Teşekkür ederim. Saygıdeğer katılımcılar, anma programı etkinlikleri kapsamında yapılması planlanan Namık Kemal Evi ziyareti, Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezimizde gerçekleştirilecek olan Namık Kemal'in fotoğraf ve veciz sözlerinin yer aldığı tablolar ile eserlerinden oluşan kitap sergisi açılış programı, sinevizyon gösterimi ve Namık Kemal konulu konferans ileri bir tarihe ertelenmiştir. Bilgilerinize sunulur. Sayın Valim, çelenk sunma töreni sona ermiştir. Arz ederim.